Te Hoa Mau, tāhōhoʻahia e Torea Chan, neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni. ʻUa fiu roa ʻo Honu, ʻua moʻemoʻe ʻōna, ʻaita tōna e hoa, ʻaita tōna e fētiʻi. I te hōʻē mahana, i tōna haʻumani noa raʻa, faʻaroʻo atu ra ʻōna i te hōʻē auē. Auē, auē, ʻa tauturu mai iāʻu. Inaha, i muri i te hōʻē tumu rāʻau, ʻite atu ra ʻōna iā ʻIore, tē hōhonihia ra e te hōʻē kaveu. Patu atu ra ʻōna iā Kaveu. Peʻe atu ra teie tuputupua i roto te iru ʻaihere, mā te tuʻu iā ʻIore. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, auaʻe ʻoe i ora ai au. ʻAita e peʻapeʻa, i roto i te fifi, nā te hoa mau e tauturu iā ʻoe. Nō te matapeʻapeʻa o ʻIore, ʻua ani atu ra ʻo Honu iāna. E aha tā ʻoe e taʻi noa ra? E hinaʻaro vau e hoʻi i tōʻu motu. ʻA taʻuma mai ia i niʻa i tōʻu paraha. Nāʻu e uta iā ʻoe. Tere hau noa atu ra rāua nā niʻa i te tai. Teie rā, e ʻare iti rahi tei fati mai i niʻa iā rāua. Heʻe ihora ʻo ʻIore. Tomo ihora i mua roa i te hōʻē feʻe iti rahi. Auaʻe ʻo Honu i hopu atu nō te tāpapa iāna i ora ai ʻo ʻIore. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, auaʻe hoʻi ʻoe i ora ai au. Mai pau roa vau i te feʻe. ʻAita e peʻapeʻa, i roto i te fifi, nā te hoa mau e tauturu iā ʻoe. Heʻe noa atu ra rāua nā niʻa i te ʻare manino, e tae roa atu ra i niʻa i te motu. ʻOuʻa atu ra ʻo ʻIore i niʻa i te one, e ʻua ani atu ra iā Honu, ʻia haere mai i tōna fare. Auē! Teie mai nei ʻo ʻŌtaha nō te ʻamu iā Honu. I te reira taime, fāura mai nei te nana ʻiore nō te pāruru iā Honu. Riʻariʻa roa atu ra ʻo ʻŌtaha i te ʻiteraʻa i teie pōtaʻa ʻereʻere i niʻa i te one ʻuoʻuo. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, auaʻe hoʻi ʻoutou i ora ai au. ʻAita e peʻapeʻa, i roto i te fifi, nā te hoa mau e tauturu iā ʻoe. ʻO vai te mau ʻanimara e faʻahitihia ra i roto i teie ʻāʻamu? Te honu, te ʻiore, te kaveu, te feʻe, te ʻōtaha, e te mau ʻiore o te motu. E aha te mau tumu i tauturu ai te honu i te ʻiore? Nō te mea, tē ʻite atoʻa ra te honu, e ʻaita tō te ʻiore e hoa, e e fētiʻi mai iāna. E mea faufaʻa nōna i te tauturu i te ʻiore. E nehenehe tā ʻoe e tātara mai i te auraʻa o te tumu parau? ʻUa tauturu rāua iā rāua iho. Te tumu ïa, i riro mai ai rāua ei hoa mau. ʻA faʻaroʻo, e ʻa tāpiti mai. Auē, auē, ʻa tauturu mai iāʻu. Māuruuru, māuruuru maitaʻi. Auaʻe ʻoe i ora ai au. ʻOuʻa atu ra ʻo ʻIore i niʻa i te one. Tē vai atu ā te tahi mau ʻāʻamu, ʻo tē faʻahiti ra te parau nō te mau ʻanimara, ʻaore rā te tahi mau taʻata, ʻo tē tauturu ra i te tahi. Mai te puta ra ʻo Honu iti ē, neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni. Terā ia, e puta teie, Te hoa mau, tāhōhoʻahia e Tōrea Chan, neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni.